A jak to się, Marcin, stało, że puściłeś to stare życie? Ja myślę, że go jeszcze nie puściłem, że to jest proces jakiś, że tam powoli puszczam. I też trochę zależy, zapytasz, co to było to stare życie. Nie? Mi się wydaje, że zupełnie nie puściłem i nie chciałbym puścić sprawczości, jakichś projektów, robienia rzeczy. Na pewno chciałbym puścić gonienie za KPI-sami, za blichtrem, za udowodnianie sobie, że wartością mojego życia jest to, ile przepracowałem i jak długo pracowałem, jak intensywnie pracowałem.